إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибн Баттай. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо. فقال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббаса элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: إن الله عز وجل لم يجعل في هذه الأهواء شيئا من الخير. Баккъалла а сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа дика ма ца дина шен лаамашах. Вай хьалха дийцира, лаам иза адамийн мостагӀа хилар, лаам иза адам вочу хӀумане тӀевуьгуш долу хӀума хилар а. وإنما سمي هوى, иза лаамах хӀава хӀунда олу аьлча, لأنه يهوي بصاحبه في النار, хӀунда аьлча цу лаамо стаг даиман вуьгун дела жоьжахатан тӀе. Лаам иза Дала чудиллина хӀума ду адаманна, иза зуьйш. Амма лаам адамо шен хьекъалца, ийманца шен кара берзабой лелабо. Амма даиманна карара шаьш хуьлу иза. МаьӀнехь, нагахь санна хьан ийман охьадалахь, лаам тӀе гӀулболий, цо хьо тилар чу вуьгу аьлча жоьжахати чу. رواه ابن بطة, иштта хьашиятехь Ибн Баттас далийнера кхузахь хьадуьйцу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Ибн Ӏаббасигара. ابن عباس رضي الله عنهما قال, цо элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: الهوى كله ضلالة. Лаам иза ша берриге бу тилар аьлла. Адамийн лаам иза ша берриге тилар бу. Вай хьалха ма-даладара аятта: أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Хьуна гиний шен лаамах Дела лаьцна, цунна тӀаьхьахӀоьттина волу стаг, хьоьга и нислур вара боху Дала. Аьлча лаам иза, ахь цо бохург дича, ахь иза ша Дела лацар санна хӀума ду иза. Лаамо даиманна адам дӀатоьтту АллахӀна муьтӀахь хиларх, тӀе а тоьтту АллахӀна Ӏеса хиларна. وفي الشريعة, иштта шариӀат аьлча долчу жайна чохь, قال ابن حمزة لإبراهيم, Абу Хьамзас элира боху ИбрахӀиме: يا أبا عمران، أي هذه الأهواء أعجب إليك؟ Муьлхха лаамаша цара ваккха хьо цец аьлла, я цеций муьлхарг ду хьуна? فإني أحب أن آخذ برأيك وأقتدي بك. Шена баккъалла лаара хьан кхетам хьаэца, хьуна тӀехь ваза а, элира боху цо, хьуна хӀун хета аьлла. قال, цо элира боху: ما جعل الله في شيء منها مثقال ذرة من خير. АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа дика ма ца диллина цу лааман чу. Аьлча лааман тӀехӀоьттина лелаш волу стага цо цхьаллиг цхьа дика оьцур ма дац лаамах. وما هي إلا زينة الشيطان, иштта и лаам ма иза дан ма дац цхьаллиг цхьа хӀума шайтӀан хазалле бен. Аьлча шайтӀано хьуна хаза деш хӀума ду иза. Хьуна чу биллина болу лаамаша, и бидӀат лелош болу нах дукха ша берриге бан ма бу шайн лааман тӀехӀиттина. Шайн лааман тӀехӀиттина бу уьш, шайна и луъу дела до цара. Иза кепара муьлхха Ӏеса хуьлуш волу стаг иза шен лааман тӀехӀоттий хуьлуш ву Ӏеса. وما الأمر إلا الأمر الأول. Я цхьаллиг цхьа хӀума да ма дац ша хӀума дуьххьарлерниг бен. И бохург ду хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а цуьнан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, цара лелийнарг и ду иза долуш долу хӀума. Аьлча и ду иза дош, шена тӀехь а хӀоьттина, дӀаваха везаш долу хӀума. КхидӀа долу хӀума ша дерриге а хӀумма доцу хӀума ду хьуна. Муьлхха кхидӀа долу хӀума шен бух боцуш делахь, я Къуръан чуьра, я суннат чуьра, иза лааман тӀехь хӀоьттина лелаш ву хьуна тӀаккха. Эцунах дӀахадийла хьо. Цуьнца а ма лелийла. وقال الحسن, иштта Хьасанас элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ومجاهد بن جبر وأبو العالية الرياحي: إنما سمي هوى لأنه يهوي بصاحبه في النار. Хьалха санна боху хӀокхо. Баккъалла лаамах лаам хӀунда аьлла хьуна аьлча, хӀава олу цуьнан Ӏаьрбойн маттахь. لأنه يهوي, хӀунда аьлча цо вуьгун дела, بصاحبه, и лааман тӀехь а хӀоьттина лелаш волу шен накъост, في النار, жоьжахатан чу. Жоьжахатан чу. وقال الحسن, иштта Хьасанас элира: ما من داء أشد من هوى خالط قلبا. Цхьаллиг цхьа лазар ма дац дагах кхетта, дагах хьакхаделла, даган чу дахана лаамал а чӀогӀа. Аьлча нагахь санна лаам и тӀехь хӀун ду хьуна аьлча, муьлхха цхьа хӀума иза лаам даг чу богӀу, нагахь санна цо и лаам даг чу биъна болу, цуьнга ла а дугӀий, цунна тӀехь а хӀоттий цхьа хӀума дой, цул чӀогӀа доккха лазар цхьа а хир дац. И лаам юханехь даг чу кхаьччул тӀаьхьа цӀийх кхета цуьнан, тӀамарх кхета цуьнан, юханехь и дӀа ца хета цуьнан. ДӀа ца волуш цунах иза лааман тӀехь а хӀоттий лела иза, цу кепара иза жоьжахати чу воьду. Масала, хьалха хилла болу мушрик нах уьш стенна тӀехь хӀиттина бара? Лааман тӀехь хӀиттина бара уьш. Юханехь шаьш кхаьччул тӀаьхьа а, шаьш лелош дерг ширк хилар, и дӀа ца даккхалора цаьрга. ХӀунда аьлча лаам, лаам хӀун бара, вай дайша лелийна дай, тӀаккха дита йиш яц, дуккха дай хьан лелийна, тӀаккха хьалха дӀабаханчарна хӀун дан дезий, аьлча лааман тӀаьхьахӀиттина бу уьш. Эцу кепара лааман тӀаьхьахӀоьттина ву, бусалба дин дуьхьал далахь а, хӀара вай гӀиллакх дай, хӀара вай дайх дисина гӀиллакх ду, хӀара вай муха дуьтур ду, вай вара дай тӀаккха нийса ца хилла ала гӀерта хьо, бохуш къамелаш до. Вара дайша лелийна далахь дацахь, вара дайша лелийна далахь дацахь, я вара наноша лелийна далахь дацахь, иза нагахь санна далахь Къуръанан дуьхьал я суннатан дуьхьал, иза Ӏаддита дезаш ду. Ӏадда ца дуьтуш лелий, иза шен лааман тӀаьхьахӀоьттина хуьлуш ву. И ду цуьнан маьӀна. Цу кепара шен лааман тӀаьхьахӀоьттина лелар, аьлча и лаам, и санна чӀогӀа цхьаьллиг цхьа лазар ма дац дагах кхеташ адаман. Уггар боьха лазар ду и. Таханлерчу дийнахь бидӀат лелош болу нах, цара бидӀат хӀунда леладо? Царна хууш хуьлий, ахь лелош долу бидӀатан бух мичахь бу аьлча, хьан гайта бух ца хуьлу цуьнан. Я Къуръан чуьра, я суннат чуьра. Ткъа Къуръан чуьра а, суннат чуьра а гайта бух боцуша, еш йолу Ӏамал хӀун ю, къобал яц? ДухатухуШ ю и. Мардуд, и Ӏамал духатухуш ю, юхатухуш ю. Амма хӀетте а цо хӀунда лелайо аьлча, цара олу нах нийса кхетар бац, со дӀахаьттича нийса кхетар вац, иштта-вуьштта цу кепара шен лааман тӀаьхьахӀоьттина хуьлуш ву иза. وقال أبو قلابة: إياكم وأصحاب الخصومات، فإني لا آمن أن يغمسوكم في ضلالتهم أو يلبسوا عليكم بعض ما تعرفون. Ларлолаш къийсалучарах. Къийсалучарах АллахӀан аяташах. Нагахь санна цхьаъ къийсалуш балахь нах, иза царах ларлур ма вац. Цу кепара аяташ детташ вовше, я хьадисаш детташ вовше къийсалуш болу нах буй, бакъо а ца лоьхуш, ша толархьама къийсалуш болу нах буй, царах дӀахадийла, хӀунда шен лааман тӀаьхьахӀоьттина ву иза. ХӀунда аьлча цхьаъ эшорхьама араваьлла ву, и бу цуьнан лаам. Цуьнан лаам бац бакъдерг тӀехула даккха, харцдерг эша а дан. Цуьнан лаам бац, нагахь санна со харц валахь, со къера хир ву. Аса хьан бакъдерг тӀелоцур ду аьлла, и бац цуьнан. Нагахь санна, масала, шена бух балийна ша эшийча, собар де, аса эцуьнга хоттур ду, доцуьнга хоттур ду, кхин аса лохур ду бохуша, шен харцо юьйцу цо. Аьлча цуьнан хӀинца дог теш дац, я цхьанхьа шена карор ду аьлла. Амма собар де, суна хаьа и иштта доций, амма сан хӀинца хьуна дӀагайта хӀума дац бохуша, хьуна шен галдаьлла къамел до цо. Царах ларлойла хьо боху, баккъала а царах хьо лар ца лахь, шена хьуна цхьаьллиг цхьа тешамаллин дац хьуна, хьо нислур ву аьлла. وكره عطاء وطاووس ومجاهد والشعبي وإبراهيم رضي الله عنهم أن يفتوا في شيء من الخصومات، وقالوا: الخصومات محق الدين. Иштта хӀара аса багарбина болу Ӏеламчу наха, асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, табиӀинша а, цара мага ца дира, цхьа къийса луша, цхьа бакъо хьагайта, хьаяккха нахана. Цара иштта ала алара: الخصومات, къийсар иза ду, محق الدين, дин дӀахьакхар. ВоттанцӀа дӀа муха хьокху ахь дечиг? Эцу кепара дин дӀахьакхар ду, аьлча къийса луш. Нах тӀаккха дӀакъаьста. Муха хуьлу аьлча, масала, хьо къийсалуш хилча, нах дӀакъаьста бакъдолчух, шу барт ца хилча, тӀаккха хӀун дийр ду аьлла. Масала, и къийсалуш верг цхьа ши элп хууш хуьлу, иштта дай, иштта даций бохуш. ТӀаккха и цара цхьа хӀума ца хууш верг гуттар а цецваккха. Цу кепара царна и дин къахьдо. Бусалба динехь цундела ма дайца, والمؤلفة القلوب, керста валахь а, цунна дин хаза деш, цунна сагӀина хӀума лохьа, я цунна закат лохьа. Амма хӀокхара муха дин къахьдо, цундела царах дӀакъаста веза. قال: ما خاصم ورع قط. Иштта цо элира: Делах кхоьруш верг вуй, иза къийсалур ма вац аьлла. Делах кхоьруш верг иза къийсалур ма вац аьлла. Шен-шен баххаш балош. Амма цо ладогӀур ду, нийса дерг тӀе а лоцур ду. Амма шен толам шениг тӀехула даккхархьама, ша толархьама къийсалур вац иза. Бакъдерг тӀехула даккха и кхин ду, амма шен лаам тӀехула баккхарам къийсалур вац Делах кхоьруш верг. وقال عمران بن الحصين, цо элира, رضي الله عنه: الحياء من الإيمان. Эхь хетар иза ийманах дакъа ду аьлла. إياكم والخصومات فإنها تمحق الدين. ХӀокху хьашиятехь цо аьлла долу, ӀатӀаъс, ТӀавус, Муджахид, цара аьлла долу къамелах боху кхо. Шу ларлолаш шу къийсадаларх, баккъала иза къийсаваларо бакъдерг дӀадоккху шуна, аьлча ислам дин цо дӀадойу шуна, шуна юкъахь долуш долу. الحياء من الإيمان. Эхь хетар иза иманах ду, элира цо. فقال رجل عنده, иштта цхьана стага элира, и волчохь волуш волу: في الحكمة مكتوب. Хьикма, цига чохь яздина ду аьлла. إن من الحياء ضعف. Баккъала, эхь хетар и цуьнах зе хуьлуш ду, ومنه وقار, иштта цуьнах пайда хуьлуш ду аьлла. Иза муха хуьлу аьлча, масала, хьо Ӏилма Ӏамош валахьа, эхь хеташ ахьа хьо ца кхеттарг хоттуш вацахь, эхь хеташ ахьа суна ца хаьа аьлла хетар ду-кх бохуш, ахь ца хеттахь, я масала, хьо нахана вевзаш ву, я хьо воккха ву, воккхачунна эхь хета жимачуьнга хатта, шена хууш яхьа цу жимачунна хаа, шена ца хаьий. Цо, масала, а меттахь ца хотту, эхь хеташ. Цигахьа цо деш дерг зе ду. Цигахь мегар дац цо гӀийлал гайтина ца хоттуш схьа а. Шена эхь хетахь, ша нахана вевзаш валахь, я ша воккха валахь, шена ца вуьгу хуучуьнга хоттийла цо, иза жима валахь а. Амма вуьшта эхь хетара, нахана юкъахь гӀиллакхе хилар, иза мухӀле а пайде хӀума ду. Аьлча и эхь хетар цуьнан ши агӀо ю: хета дезаш а, ца хета дезаш а. Ӏилман тӀехь, бакъдерг хаттар тӀехь, хаар тӀехь, Ӏамадар тӀехь а эхь хета ца деза, амма вуьшта нахаца гӀиллакх, гӀуллакх, эхь хетар хила деза. Аттал эхь хетар хила деза цӀийнан ден хӀусамнанна хьалха а, хӀусамненан цӀийнан дена хьалха а. Цхьа эхь доцуш хила ца деза и шиъ. Шаьшшинна юкъахь цхьа тоьхна доза хила деза цаьршинна, масала, хӀара хӀума мегар дац вайшинна, амма хӀара мегар ду аьлла. Цаьршинна юкъахь хила деза эхь. Нагахь санна цаьршинна шаьшшинна юкъахь цхьа хила дезаш долу эхь дӀадоккхий, и шиъ меттахь дӀасакъаьста, дукха ца деха и шиъ. ХӀунда аьлча цхьа тоьхна доза ца хуьлу цаьршинна. Доза хилча, и доза лардеш вовшийн лардо и цо. Зудчо, майрачо вуьшта ойхьаза далахь а и шиъ а, кхин ойхьаза хила йиш йоцуш ойхьаза ду зудий, майрий. Амма хӀетте а цаьршинна юкъахь хила деза цхьа доза, эхь долуш. Масала, хӀара хӀума лелор дац вайшимма, хӀара хӀума дийр дац вайшимма аьлла. ХӀунда аьлча эцу хӀумано лардийр ду цаьршиннан кхидӀа долу доьзал, сий. فقال عمران, тӀаккха Ӏимранца элира боху: أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша хьуна элчан хьадис дуьйцуш ву, وأما وتحدثني عن صحفك, ткъа хьо шена хьайн тептарш дуьйцуш ву, لا أكلمك أبدا, цӀаьллиг цӀа ша хьоьца кхин къамел дийр ма дац аьлла. Аьлча ша хьоьга элчано элира бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел деш ву, хьо цхьа шена кхин цхьа тептарш дуьйцуш ву. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлийла цунна, ваханчу хенахь деша Хьиджазе, цигахьа и доьшуш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш Ӏамош ю меттехьа, хьехархо схьавалале, цигахь доьшуш болчара цхьа хаза хӀума дийцина, цигахь белабелла. Имам Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла цунна, таппаьлла Ӏад Ӏаш хилла вела ца луш. Хьо вела ма хӀунда ца ло аьлча, цо аьлла цаьрга: Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш дуьйцуш йолу меттехь воьлуш муха Ӏийр ву хаза хӀумаш дуьйцуш аьлла. Цо и цу кепара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш дуьйцуш йолу меттехьа велара уьш ца ларал санна лаьрра шен кепара. Оццул чӀогӀа гӀиллакхе хилла иза, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашца. ТӀаккха хӀокхо боху иштта: ша хьуна Элчано элира бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш дуьйцуш ву, башхо яц иза. Цхьа даккхий хӀумаш дуьйцуш хуьлийла я кегий хӀумаш, масала, сивак. Хьадис, иза хьадис ду, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дош ду, жима хӀума дийцахь, доккха хӀума дийцахь. Цуьнга ладогӀа дезаш ду. Цунна ларам бан безаш бу. Цо цигахь лаьрра ларам ма хьадисаш Ӏамочу меттехь воьлуш хилар ца ларар санна кеппина цо. Цундела и царна чӀогӀа оьгӀазвахна. وذكر عند عمران بن الحصين رضي الله عنه الحديث، فقال رجل من القوم: لو قرأتم سورة من كتاب الله كان أفضل من حديثكم. Цигахь цо аьлла, гулбеллачехь, аша нагахь санна хьадисаш ца дуьйцуша, Элчан, Къуръан дешнехьара, цхьа аят дешнехьара, пайда алсам хир бара шуна аьлла. Хьадисаш ца дуьйцуш, Къуръан дешнехьара, пайда алсам хир бара шуна аьлла. Таханлерчу дийнахь нах бу хьадисаш къобал ца деш Къуръанна бен. Хьадисаш къобал ца до цара Къуръанна бен. ТӀаккха цо аьлла, فقال عمران, тӀаккха Ӏимранца аьлла, хьадисаш ца дуьйцуш, аят дешнехьара, гуттар а гӀоле дара шуна, меле дара шуна аьллачуьнга. إنك لأحمق. Хьо чӀогӀа ирча ву аьлла цо. Я ГӀиллакх доцуш ву хьо, оьзда воцуш ву хьо, хьайх пайда боцуш ву хьо. Оццул аьлча мел массо а гӀо хӀума ду, чудогӀуш дош ду-кх иза. أتجد الصلاة في كتاب الله مفسرة؟ Хьуна ламаз ма-дарра, муха дан деза дуьйцуш карадой Къуръан чохь? Масала, Дала боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا الصلاة ويقيمون الصلاة». Ламаз до цара, тӀаккха боху Дала. Амма ламаз муха дан деза Къуръан чохь дуьйцуш ма дац. РукуӀехь хӀун олу? Сужудехь хӀун олу? И эттехь мичахь доьшу? Муха до, муха эца, муха карардолу, муха эца, шадолу ма-дарра хӀума Къуръан чохь дуьйцуш дац. Иза вайна билгалдоккху суннатехь. Ткъа суннат хьадисашкахь ду. Иза ца Ӏамош хьуна Къуръано бохург хуур дац. Аьлчи, хьадисо бохург ахь Ӏамош дацахь, Къуръано хӀун боху хьуна хуур дац. Цундела Къуръан ша тафсир муха деш ду? ХӀара аят хӀокху хенахь деанера, хӀокху аятан маьӀна и ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша и аьлла бохуш, иштта бен вайн тафсир девзаш ма дац. Цу кепара нагахь санна вай хьадисаш дӀадахахь, цуьнца вайна Къуръанан маьӀна дӀа ма долу, хӀунда аьлча вайна Ӏибадат тӀаккха дӀадер ду. Вайна тӀаккха марха муха кхобу, муха духу, иштта кхидӀа долу хьукмаш, закат муха ло, хьан тӀера ло, тӀаккха мел дала деза, маца дала деза, кхидӀа долу ахкамаш, тӀамех дерг, и шадолу вайна хуур ма дац. И шадолу Ӏилма тӀаккха дӀадела. Ӏилма вайгара тӀаккха дӀадер ду. И суннат а иштта вай хьалха ма-дийццара, Къуръан санна АллахӀегара ду. ХӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وما ينطق عن الهوى» боху Дала, цо шегара цхьа хӀума а ца олу. Аьлчи цу кепара муьлхха хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума де аьллехь, я хӀара хӀума ма де аьллехь, иза АллахӀегара ду. Муха ду? «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг хьаэца, цо ма де аьлларг ма де. Ткъа цо ма де, ма де, хӀара ду шуна олуш дерг шен хьадисашкахь бен олуш дуй? Дац. Цу кепара, цундела цо цуьнга боху: «Ирча стаг ву хьо, зуламхо ву хьо. أتجد الصلاة في كتاب الله مفسرة؟ Хьуна ламаз ма-дарра дан деза дуьйцуш Къуръан чохь карадой? أتجد الزكاة في كتاب الله مفسرة؟ Я закат ма-дарра муха цуьнан ахкамаш Къуръан чохь дуьйцуш хьуна карадой? إن القرآن أحكمه وإن السنة فسرته». Къуръано и хӀума тӀедожадо, хӀара хӀума иштта ду шуна делаш аьлла. Ткъа амма суннато и хӀума билгалдоккху муха дан деза аьлла. Суннат доцуша, суннат вай дӀататтахь, Къуръано хӀун боху вайна хуур дац. Цундела и Къуръано тӀедуьллуш ду вайна, «والحكمة» олий Дала Къуръан чохь далош ду. Тафсирехь а иза дукхачу хьолехь даладо суннат аьлла, аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долчу хӀуманах олий. Цу кепара хьадисаш уьш дӀадаха мегар дац, и хьадисаш дӀадахар Къуръанан маьӀна дайар ду. Къуръано омра до, амма суннато иза муха дан деза гойту. Аято омра до, амма хьадисо иза муха дан деза гойту. И омра деш дерг аятехь. Иштта кхечу хьадисехь деана ду, Ӏимрана хьадалийна, радияллаху Ӏанху: «الحياء خير كله», аьлла. Эхь хетар иза шадолу дика ду аьлла. Ибн Баттас иштта далийна кхидӀа, وعن أيوب قال, Айюбегара, цо элира аьлла: قال رجل عند مطرف بن عبد الله. И волчохь цхьа стаг хилла, цо элира боху: «لا تحدثونا إلا بما في القرآن». Ма дийцахьа тхуна Къуръан чохь дерриге бен. Аьлча хьадисехь хӀара аьллий, и аьллий бохуш хьадисаш тхуна ма дийца, Къуръанний бен ма дийца тхуна, элира боху цо, чӀогӀа чӀагӀвелла и шен дагахь. فقال مطرف, тӀаккха цо элира боху МутӀаррифс: «إنا والله ما نريد بالقرآن بدلا». Валлахи, шаьш дан ма дац лууш, Къуръан хийца а хийцина, цуьнан меттана цхьа кхин хӀума. Аьлча ахь къамел деш ду, Къуръан дӀа а даьккхина, со суннат дуьйцуш санна. Амма иштта дац иза, боху цо. «ولكنا نريد من هو أعلم بالقرآن منا». И меттахь ша дерриге кхачам бо цо. Делахь а и Къуръан шега доьссинарг мила ву? Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунначул дика цхьаллиг цхьаьна Къуръан девзар дарий? Дацара. Цунначулли дика цхьаллиг цхьаьна деана долу аятан маьӀна хуур дарий? Дацара. Масала, Къуръано ламаз де боху, марха кхаба боху, закат ло боху, хьаьжцӀа гӀо боху. Эцу элчанчул а дика, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьаьна хуур дуй ламаз муха дан деза, закат муха дала деза, марха муха кхаба деза, маца тӀедужу, маца ца дужу, муха кхаба деза, муха духу. ХӀун мега, хӀун ца мега, цунначул дика цхьаллиг цхьаьна хуур дарий? Дацара. Ткъа иза хьадисехь бен дуй? Дац. Цундела иза Къуръанан маьӀна хаа лууш верг хьадис Ӏамийча бен хууш вац иза. وفي الطبقات الكبرى, цу чохь ду аьлла деана ду, عن أبي قلابة قال, цо элира: إذا حدث الرجل بالسنة فقال. Цхьана стага суннат дуьйцу аьлла, суннат дийца волавелча, цо элира боху: دعنا من هذا, ма хьийзадехьа тхо эцу хӀуманах, аьлча хьадисаш дуьйцуш, ма хьийзадехьа тхо. وهات كتاب الله, Делан жайна хьалохьа тхуна, аьлча Къуръан бен ма дийцахьа тхуна. Юха чӀогӀа хуьлуш ву и. Нагахь санна цо иштта боху: فاعلم أنه ضال, хаалахь, иза тилавелла ву. Цо боху, нагахь санна Къуръан бен тхуна ма дийца, суннат бен тхуна, суннат тхуна ма дийца олуш цхьа стаг хуьлий, хаалахь, иза тилавелла вуй боху цо. قال البربهاري رحمه الله, цо элира аьлла, хьадийцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, في شرح السنة, эцу жайни чохь: إذا سمعت الرجل تأتيه بالأثر فلا يريده ويريد القرآن فلا تشك أنه رجل قد احتوى على الزنادقة فقم من عنده ودعه. Нагахь санна хьо волчу цхьаъ виънехь, асар Ӏадйита бохуш, аьлча хьадис Ӏадйита бохуш вуй цхьаъ, Къуръан бен шена ца деза бохуш. И стаг Ӏадвиталахь боху, иза зиндикъ ву хьуна иза. Зиндикъах цамгар кхетта хьуна цунна. Къуръан бен шена ца деза, суннат ша тӀе ца лоцу бохуш стаг вуй, и стаг ша волчу Ӏадвиталахь, иза зиндикъ ву хьуна. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.